Trummid on kujund, sümbol. Iga löök on tabav. Iga löök teeb häält. Nagu Tartu loomemajanduskeskuse inimesed. Iga üks on täpne ja tabav, loominguline ja praktiline. See siin on 21. sajand. Siin sünnivad ideed. Nad arenevad ja saavad valmis. Meie firmad elavad tänases ja mõtlevad homses. Siin on keskkond, mis toetab loova ettevõtluse alustamist. Siin on sünergia. LMK annab tõuke ja rütmi ja meie ettevõtted kasvavad kiiremini, kui nad oleksid arvanud, oodanud, lootnud, unistanud. Meie ettevõtted töötavad koos. Üks täiendab teist, teine kolmandat. Ja koos on nad tugevad, paindlikud, innovaatilised ja lahedad. Väga ägedad. Kuulid. Film, foto, graafiline disain, igasugune disain, IT, muusika, kunst, arhitektuur, 3D, meedia, reklaam, turundus, veel midagi. Ütle ainult, kõik see on meil olemas. Tartu loomemajanduskeskus on avatud ruum. Siin on parim kohvik. Disainipoed, moepoed, vintaaž. Vabadus valida. Vabadus end hästi tunda. Meil käib keskelt läbi 300 inimest päevas. Siin on seminarid, kontsertid, konverentsid, filmiõhtud, 3D, kino ja vabaõhuüritused, ümarlauad, turud ja messid. Aga kõige olulisem on, et meie inimesed on õnnelikud ja head. Euroopas on sadu loomemajanduskeskusi. Meie oleme 8 parema hulgas. Tartu on Baltikum ja Amsterdam. Tartu loomemajanduskeskus. Ägedad mõtted, tõhusad teod. Loovuse värske värv.